Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihata ila hadratin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila arwahi ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Summa al-Fatihata ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa asatijina. Wa khususan ila ruhi syayikhina wa murabbi ruhina Abi Muhammad Amin Badali. Summa ila arwahi ahli silsilatina ya Allah, wa ila arwahi ahlina ya Allah, wa ila arwahi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat biniyatil qabul wa biniyatil wusul wa biniyatil syifa walitulil umri walitaisirir rizki waliziyarah Makkah wal Madinah hajjan wa umratan wali iftitahi abwabil maqasidi wal hajati bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 85 kitab Kaifiyatul Ibadah, nomor yang ketiga dari sifat-sifat suami yang bagus. Yang ketiga, sabar atas perkataan atau tingkah laku anak istri yang kurang nyaman, dengan jalan tiada berkata kasar atau tiada memukul, semata-mata kasih sayang atas mereka. Karena pendek akalnya dan banyak kekurangannya, maklum perempuan dijadikan dari tulang rusuk yang kiri lagi bingkok. Nah, itu jangan tersinggung beginian. Yang ketiga, akhlak atau sifat-sifat yang bagus ada di diri seorang laki, seorang suami. Yaitu yang ketiga adalah sabar atas perkataan atau tingkah laku anak istri yang kurang nyaman, dengan jalan tiada berkata kasar atau tiada memukul. Nah, sabar. Sabar itu bahasa kita, cuma asalnya diambil daripada bahasa Arab. Sabar itu maknanya habasa. As-sabru lugatan al-habsu. Sabar secara bahasa artinya menahan. Kalau bahasa Banjar, ma'arit. Nah, jadi orang sabar itu adalah orang nang tahan ma'arit. Habsun nafsi, menahan nafsu daripada marah. Habsul lisani, menahan lidah daripada berkata kasar. Itu atau habsul jawarihi, menahan daripada anggota badan, tangan daripada memukul, batis daripada menyipak, lalu ditahannya. Nah, itu sabar. Ada entah. Oh, sabar ini berat. Sabar. Cuma harus sabar. Mun kada sabar jangan kawin kan? Entah. Bujangan sabar, kawin harus ganal sabarnya. Entah. Di sini sabar, di benua sabar, punya tulak umrah, tulak haji, mudahan umrah haji pada saat. Oh, di sana ganal sabarnya. Nah, ganal sabarnya.
Nah, memang sama itu dituntut. Apalagi laki harus dituntut lebih sabar. Az-zawus ahaqqu bisabri. Az-zawus aktsaru wa a'zamu bisabri minaz zaujati. Seorang suami itu lebih berhak, lebih gonal, lebih banyak menjihad sabarnya dibandingkan lawan bininya. Memang laki bini dituntut sabar. Jadi bini sabar, laki sabar. Kadang mau kada sabar berdua. Nah, jadi laki sabar, bini sabar. Cuma yang paling gonal sabar, paling dituntut hak sabar adalah seorang suami. Mengapa yuk jadi suami jadi dituntut paling berhak sabar? Nomor satu. Yang pertama, lelakian itu jadi dituntut sabar karena lelakian itu adalah kepala rumah tangga. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu memimpin perempuan. Minta pemimpin perempuan. Jadi Allah menyebut qawwam. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Minta ngaran pemimpin itu mana nyamannya jadi kepala lawan buntut. Ayo. Kepala masjid, panitia masjid, kepala masjid di atas. Panitia masjid lawan jadi anggota tanyaman. Anggota ya orang beri jadi buntut aja nangai ya. Ada orang tua terkadang berucap sama itu. Jadi buntut aja, jadi buntut aja. Lapah jadi kepala. Kepala ini berpikir karena kan otak tuh di kepala. Nah, berpikir. Orang jadi kepala harus berpikir, lain buntut kada berpikirnya. Ma ilong larut aja kamana kepala aja. Nah, dinta. Jadi kepala ini berpikir, jadi kepala ini mendengar, jadi kepala ini belilihat. Ya kah? Jadi kepala ini berpandir. Ngarannya kan kepala. Dinta. Oleh karena itu mengapa orang beri menyambat panatia? Karena mun kada panat, kada panatia. Benda hara mun hilang. Jadi benda hara, benda nang dihara akan panatia, dasar panat jadi panitia. Nah, diunta. Jadi lelaki ini berat. Itu tuh istilah nggih, laki-laki itu tiada berkata aja. Karena nya berpikir menyemau tertawa stres tak? Beri marah hidin. Nah, itu pang jadi lelaki. Memang dituntut sabar. Kita nih lelaki harus sabar. Bini sabar 50, kita harus 75. Memang kita harus dituntut sabar. Kita ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Bahkan di dalam Al-Qur'an, nggih, kita cari lagi ayat Qur'an, Allah menyebut suami itu adalah sayyid, tuan. Mun kada hilap di dalam Al-Quran kisah Nabi Yusuf ketika digoda oleh Zulaiha. Julak liha itu tetuha leh. Zulaiha ketika itu Nabi Yusuf berpaling lalu ditangkap, ditarik oleh Zulaiha, rabit baju belakang. Berarti tanda yang nakal itu Zulaiha bukan Yusuf. Jakanya baju muka rabit berarti lalakiannya nang nakal. Anu lambat memacul kima pak carek gitu. Ini belakang rabit berarti bebiniannya nang kada bagus. Nah, sakalinya pas buka lawang wa alfaya sayyidaha indal bab. Wa alfaya itu artinya ay wajada, memperdapati Yusuf dengan Zulaiha sayyidaha, akan lakinya Zulaiha indal bab, di depan
pintu. Nah, berduaan di kamar. Ya nang Nabi Yusuf masuk penjara tak. Si Julaiha pintar membalik fakta. Abahnya ulun hendak diperkosa oleh Yusuf. Apa ada? Ditangkap Nabi Yusuf, masuk penjara Nabi Yusuf. Nah itu nang disahid itu laki itu orang Mesir, kan Yusuf tuh kan Mesir tuh. Orang Mesir Zawus itu disebut namanya Sayyid. Sayyid itu kalau bahasa kita tuh tuan. Nah dia berarti bini itu bawahan tuan. Bawahan tuan. Nah, kalau budak ada jawabang budak. Gitu. Kalau orang Arab Yaman tadi kan Arab Mesir. Cuma jadi bahasa Quran. Kalau orang Arab Yaman menyambat suami itu ba'lun. Ba'lun ya, ba'li itu suamiku. Ba'lun itu asalnya ba'ala. Ba'nya zaidah, ala itu artinya di atas. Jadi ba'alawi, aibani alawi. Jadi ba'lun itu artinya laki-laki nang di atas. Yaitu ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Itu bahasa Arab. Ada ba'lun, ada zaujun, ada sayyidun, ada qawwamun 'alan nisa. Berarti yang dituntut sabar supir. Yang dituntut sabar imam, makmun sabar aja juga. Cuma sabar lagi jadi kepala rumah tangga. Harus sabar. Nah kita belajar sabar, belajar ilmu sabar. Malam ini kita belajar ilmu sabar. Kayak apa yuk cara sabar yuk? Nah sama ini. Ada beberapa metode supaya kawa sabar. Nomor 1, yang pertama, seandainya terjadi rumah tangga bakalahi. Apakah nang maulah bakalahi tak? Nah, satu yang kita ingat yang pertama diri kita pemimpin. Kita pemimpin, kita imam, kita sayyid, ya kan? Kita harus dituntut orang yang paling banyak sabar. Nomor 1. Yang kedua, ini cara metode sabar. Yang kedua, cara metode sabar itu yang kedua kafaratuz dzunub. Apabila kita sabar, kita dapat hapus dosa dari Allah. Allah hapus dosa kita. Nah, jadi kan ada kegampangan. Bahkan di dalam kitab Bidayatul Hidayah, susunan Imam Al-Ghazali yang disarahkan oleh Marakil Ubudiyah oleh Imam Nawawi Banten, Jawa, kuburnya di Makla, Masya Allah. Ada orang Indonesia alimnya luar biasa. Nah, di dalam kitab Bidayatul Hidayah itu Imam Ghazali mendatangkan satu hadis, masalah mira, masalah jadal, masalah bertengkar, masalah behual, masalah bekalahi. Itu kita. Nah Pak, di dalam kitab itu apabila kita meninggalkan bertengkar, meninggalkan bekalahi, dengan kita berdiam, dengan kita kada melawan, Allah Ta'ala ulahakan kena rumah di surga. Apabila kita bujur, kita nih bujur, seandainya dikarasi bujur kita, cuma kita tetap aja ranai aja, ba'alah aja, bukan kita ikatan suami takut istri, bukan isti kita, cuma kada hendak bahual di rumah tangga, bukan isti, bukan ikatan suami takut istri, supaya rumah tangga kita harmonis, harum lagi manis, jangan haur-haur menangis. Itu almarhum Guru Supian Keraton, harmonis, harum lagi manis, jangan haur-haur menangis. Jadi kita punya tahwal tuh jangan belawan, ranai aja, ba'alah aja. Punya perlu maaf dinglah, aku nang salah, ndesar salah ujar. Anak dintu aja toh.
diberi hati anak jantung. Nah, kada apa biar ja, biar ja. Nya berdiam itu senjata sebenarnya. Bukan berarti diam itu kalah, bahkan diam itu lebih harap daripada umum. Jadi tarkur mira, meninggalkan bertengkar, meninggalkan behual, bekalahi. Seandainya kita bujur, satu istana di dalam surga, di tengah-tengah surga. Di tengah-tengah surga. Munya kita salah, berdiam kita ini dasar salah. Lalu kita kada mahwalnya ada juga orang tuh salah tetap mengarasi supaya jangan supan jar. Mengarasi buyang mati. Ben buyang hidup lah ya. Nah, karas lintuhut pengarasan tetap anu kedendak Allah kedendak supan. Nah, berdiam kita tetap diulahkan rumah di surga. Cuma surganya di pinggir surga. Berarti pahamannya sama ini aja, munya bakalahi bahwa sebuting aja berdiam. Kadusa belawan, sabar aja. Rumah di surga, bujur kita di tengah surga. Salah kita di pinggir surga. Berarti pahamannya tarukur mira tuh Masya Allah. Kisah Imam Syafi'i debat dengan ulama. Imam Syafi'i ini debat dengan ulama. Imba debat keluar pulang dalil. Kena ini keluar dalil. Ini ilmiahnya sama itu. Orang tahu di Quran, tahu di hadis, mujtahid. Ahmad bin Hambal hadir. Ternyata ujung-ujungnya Imam Syafi'i itu diam Imam Syafi'i. Kada melawan lagi. Jadi ujar Ahmad bin Hambal, aku hampir-hampir mengumpati pendapat orang yang menjadal, yang mahwal Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini kalah pandir. Buktinya terdiam. Ternyata sehari dua hari kemudian orang yang menjadal mahwal Imam Syafi'i ini datang napa? Ar-ruju anil qaul. Inya rujuk dengan pendapatnya mengumpati pendapat Imam Syafi'i. Rupanya bulik dicari bahasa. Berpikir bahasa. Bujur Imam Syafi'i. Lalu ketika datang wahai Imam Syafi'i, ketika semalam debat, pian diam, kada umum, kada bepandir. Mengapa pian kada mau ulur dalil lagi? Ujar Sidin, aku melihat ketika ikam mendebat aku, mahwal aku, ikam tuh kada mencari insaf, mencari sadar, mencari hak, izharul hak, tetapi ikam hendak mencari manang. Supaya saurang merasa pintar. Namunnya mau musawarah sama itu bakal kancangan orang gulo. Nah dia mencari saurang nang pintar, mencari saurang nang pendapat harus didengari. Itu namanya kada insaf, kada mencari nang bujur katanya, nang terbagus kada. Ketika aku melihat ikam sama itu, aku diam. Karena sekalipun 1000 dalil, hati ikam lain sudah. Nah dintu juga orang marah tuh. Orang marah tuh dintu. Mudah kawat kita sabar amit. Dintu. Ampun maaf, jangan laki bini lah. Orang lain, entah itu jiran, entah kawan, atau entah itu kada dikenal. Mun ada orang tuh ngapa-ngapa kah? Kada usah dilawani. Buka di dalam taklimul muta'alim. Orang yang tidak melawani orang safih, orang yang kada melawani orang bodoh, kita dapat keberuntungan 10 kali. Karena orang bodoh ini maunya dilawani, ini bebanget. Bungol, si itu nang bangsat dia. Coba SMS tuh nah besesahutan SMS tuh betetang malaman kada ampe. Jadi kada ada ujung behual tuh ada ujung. Yang ada ujungnya berdiam, yang ada ujungnya jangan belawan. Ada lagi ulun cerita, ulun malam ini kita melajari sabar. Ulun memadahi diri kita juga. Sabar ini berat, sabar ini pahet, ya kan? Apalagi syaitan bisa mengumpuri. Ada nang kepala hirang nang mengumpuri. Apa ikam berdiam? Tampar. Ikam punya berdiam bincong.
Han ada kalau mengumpuri itu mengumpuri ngarannya namam namimah anjur atar. Inya imba mengumpuri bejauh, saurangan bakal lahe. Itu jangan diasin mengumpur. Nah, terkadang syaitan di hati nafsu kita nang mengumpuri. Itu apa berdiam angsul hilang harga diri ikam. Nah itu tak nah lalu melawan. Itu tak ada bagus kada. Nah kisah sama ini. Sayyidina Abu Bakar Siddiq di hadapan Nabi Muhammad ada orang datang memamai Abu Bakar. Masalah apakah? Oh, belum. Abu Bakar ini ranai. Nabi Muhammad diga senyum. Kawan dimamai, Nabi senyum. Setelah tuntung orang bermamai, habis dia bermamai, lalu Abu Bakar pulang bermamai. Sudah kayak Abu Bakar, bergilir pulang. Model kayak itu tuh lah. Nah ketika Abu Bakar marah, sarik, Nabi Muhammad berjauh dan muha Nabi ubah. Ketika Nabi Muhammad berjauh, lalu Abu Bakar ini menunti Nabi. Kada hendak memisai Nabi. Jadi ujar Abu Bakar, ya Rasulullah, wahai Nabi Muhammad, ketika ulun dimamai orang, mengapa pian senyum? Ketika ulun giliran memamai orang, mengapa pian muha ubah dan meninggalkan ulun? Aku ujar Nabi Muhammad, ketika ikam dimamai oleh orang, aku senyum, aku mendengar malaikat memintakan ampun lawan dosa ikam. Nah, jadi di sini pun ada dimamai bini ranai. Selama bini memamai, selama itu malaikat, ya Allah ampuni dosa inya, ampuni dosa inya, ampuni dosa inya. Nah, tahan lah kira-kira. Nang itu kada ingat pembacaan malam ini. Nang ingat tuh, gitu nah. Tempiling sako itu nang ingat. Nya iblis tuh pintar banget melupakan nang diingatakan ini, nang dilupakan ini. Targetnya aja, tarhibnya kada diingatakannya. Iblis tuh pintar makaidu syaitannya, tipu daya iblis tuh harap. Nah ketika ikam bermamai, malaikat nang meminta ampun ampih berjauh. Bahkan iblis yang memeraki engkau, iblis yang mendatangi engkau, khannas maju marah. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Oleh karena itu mun ada orang tuh bakal lahi itu khannas betaring kayak gajah, hidungnya panjang kayak gajah dan betaring mencucuk baina katifai antara dua belikat. Itu tuh mun orang bakal lahi itu mun kawa hati-hati. Kalau seorang dihentam orang. Nah itu tuh pang. Jadi alhasil berjauh aku aja Nabi, iblis berparak. Nah, ini pelajaran bagi kita. Mudahan insya Allah kita kawa sabar, amin. Satu, kita pemimpin, kepala rumah tangga. Nggih, pertahankan rumah tangga. Ingatakan lalakianlah, bini itu tilam, bini itu selimut, bini itu pakaian. Itu di dalam kitab nikah tuh banyak az-zaujah kal firash, az-zaujah kal libas. Istri itu seperti pakaian, ya kan? Nah, dia letak seperti pakaian. Istri itu seperti tilam, ya Allah. Istri itu seperti selimut. Istri itu seperti pahumaan. Harsun lakum. Ya kalau antum libasuhunna. Jadi bini itu pahumaan. Bini itu tilam, bini itu selimut, bini itu pakaian. Disayangi selimut, disayangi tilam, disayangi pahumaan, disayangi ranjang. Empat betakon, nyaman lah kira-kira guring kada besalimut. Nyaman lah kira-kira betilanjang. Nyaman lah berabah kada ditilam. Nyamanlah kira-kira kada diisi pahumaan. Nah, pertahankan. Jadi berdiam itu bukan kita kalah, berdiam itu kita untuk mempertahankan rumah tangga. Apalagi ada diisi
anak nih maras nah. Anak nih maras anak itu tak inya kurang kasih sayang, inya mengharap kasih sayang abah, inya mengharap kasih sayang mama, ya kan? Lil ummi tarbiyatun walil abi in amun, seorang abah maungkusi, seorang mama menggaduh memelihara gitu tak. Mama tunggal siapa maungkusi, abah tunggal siapa nang memelihara gitu tak. Itu Pang harus ada pertimbangan gitu nah, harus ada pertimbangan. Ada aja rezekinya bujur ya, ada rezekinya hidup aja aja hidup aja bujur ya, hidup aja itu kucing gini hidup gitu. Nah itulah barangkali diantara mengapa kita dituntut sabar, sekalipun sabar itu pahit sama itu sabar. Jadi kuncinya sama itu. Cuma insya Allah lah nih, insya Allah punya laki bini sembahyang 5 waktu jangan ditinggal. Yang kedua laki bini katujuh berdua hadir ke majelis ilmu, apalagi ke Masjid Munawwarah. Sponsor belajar kalau nih ilmu sabar malam ini, insya Allah ruhuy rahayunya, sakinah mawaddah warahmah aja. Sembahyang, orang tuh punya sembahyang ada ketenangan jiwa, hati ini rasa sugih, hati ini rasa lapang. Sekalipun awak uyuh begawi, coba rasa akan orang-orang yang begawi awak uyuh lah, bawa aja sembahyang pian, uyuh tuh hilang, dapat hati senang. Yang ngalih itu begawi awak lapah, lalu kada sembahyang, lalu ke rumah bulik ada masalah anak, ada masalah bini yang ngarancak bakal lahir. Kita lawan Tuhan kada bagus. Jadi baguskan antara kita dengan Allah, maka Allah membaguskan antara kita dengan makhluk. Nang nyata anak bini kita. Jadi kunci ruhoy rahayu berumah tangga, kuncinya jangan tinggalkan majelis ilmu, jangan tinggalkan sembahyang. Gitu. Ini orang mengaji ini. Insya Allah ruhoy rahayu. Nang nyata rahatan mengaji kada bakal lahir. Rahatan sembahyang kada bakal lahir. Dulu gitu. Jadi ini bakal lahir lagi bini nih. Jadi ujar nang laki itu tak, rupanya nang bini ini orangnya hebat juga. Melihat nang bakal lahir cuma sembahyang berjamaah tetap. Jadi nang laki ini melihat bini berurak di belakang. Nah, memberi muarnya dalam hati si laki nih. Sembahyang isya kah maghrib bakal lahir. Apa dan ini usalli fardal isya'i arba rakaatin nggih bigairi jamaatin munfaridan lillahi ta'ala Allahu akbar. Dalam hati ujar kisah aja aku sembahyang isya saurangan kada berjamaah. Rupanya sarik ujar nang bini usalli fardal isya'i arba rakaatin jamaatan lillahi ta'ala. Ujar nang bini sahaja aku sembahyang isya 4 rakaat berjamaah sekalipun kada dibawa orang. Allahu akbar. Di kitab itu tetap sah berjamaah. Lakinya nang kada dapat pahala. Tiwas kada berjamaah. Bininya dapat pahala, tetap dapat pahala. Nah, itu. Alhasil mudahan hidup berilmu berdua. Hidup punya berilmu, ada diisi dalil, ada pegangan hidup, ibaratnya banyu daras. Kita nih ada kekayaan, ada tilampung, nang maulah rumah tangga kita kada lamas. Ya kalau satu ilmu kita, dua adalah agama kita, Tuhan kita, sembahyang kita, ketenangan jiwa kita. Waktu sarik itu aja Pang, macam-macam, anak ini anak itu, anak talak 1 talak 2 nya waktu sarik. Tahan. Sabar itu harus. Nah, jadi sekali lagi orang sabar
muntung kada kasar. Orang sabar, tangan kada memukul, betis kada meninjak. Ya kan? Orang sabar, kawa ma'arif hati. Kada panas. Nggih, caranya tadi ingatakan kita adalah pemimpin, bini kita yang dipimpin, itu ada anak kita, ini ganal pahala, ini jihad kita di dalam rumah tangga. Kita kada pak amal sudah pintangan sini barang sabar kawa pahala gonal. Nah sama itu. Semata-mata kasih sayang atas mereka. Nah jadi syafaqah, mahabbah, sayang. Itu bang pentingnya sayang adalah. Nya orang tuh mau berumah tangga pundasinya mahabbah, mawaddah, warahmah. Ibaratnya ada salah itu alwujud kal adab, adanya dianggap kadada. Yang ngalih itu orang tuh sudah kada sanang bedahulu. Orang tuh mun kada sanang bedahulu biar 1000 kebaikan. Ya istilah tuh panas setahun, hujan sehari. Itu namanya kufur nikmat. Kufur nikmat. Kufur nikmat. Nah jadi perlu juga lalakian diingat juga lalakian lah, ibaratnya tuh lah bini itu nah ada salah, anggaplah bini salah lah, anggaplah kita bujur, nih tetap juga kita sabar, gitu. Mengapa yuk bini tuh banyak baiknya pada salahnya. Jangan sampai hujan setahun, hujan setahun banjir. Jangan sampai panas setahun, hujan sehari. Jangan sampai bini baik setahun batatapas inya, bemasak inya. Cuma ngapakah inya ninah muntungkah, kelakuankah hari itu nang kada bagus. Anu tang memadam makan nang hari-hari nang baik. Kada kayak itu lalakian naik. Itu kupur nikmat kita. Ini lelaki dulu kena bebinian kena ada gilirannya. Gitu sekalinya inyanya kada turun. Ini lelaki dulu lah. Pokoknya bebinian kujing aja. Janang bini kena bulik dangarakan ya, dangarakan. Dinto aja tadi kena di jalan tak. Rupanya bulik bakal lahi pulang soalnya. Nah itu. Anu ingatakan sama itu. Ada aja nang labihnya. Nah, ada aja labihnya. Ada hadis Nabi, ujar Nabi, la yafraq mu'minun mu'minatan. Jangan kada senang seorang mukmin laki-laki dengan seorang mukmin perempuan. Jangan kada senang seorang suami dengan istrinya. Inkariha minha khulukan waradiya minha akhara. Apabila kada senang suami dengan istrinya dengan satu akhlak, yakin si suami itu ada nang senang dengan akhlak yang lain. Manusia ini ada min, ada plus. Manusia ini ada kurang, ada lebih. Manusia ini kada yang sempurnanya. Man talaba zauzan bila aibin pabakia bila zaujin, man talaba zaujatan bila aibin pabakia bila zaujatin, man talaba akhan bila aibin pabakia bila akhin. Siapa mencari kawan tanpa aib, tanpa cacat, mencari sempurna seumur hidup kada ulih kawan. Intu juga bebinian mencari laki sempurna seumur hidup kada belaki. Mencari bini juga yang sempurna seumur hidup kada bini. Jadi hidup nih harus sabar lawan syukur, sabar menghadapi kekurangan, syukur menghadapi sesuatu nang lebihnya. Manusia tuh memang sama itu. Siapakah? Pasti ada kurang, pasti ada lebih. Jadi caranya sama ini kita belajar, artinya memaklumi, memahami yang kurang, dan kita belajar menimbulkan sesuatu yang bagus. Bini kita mahajan anak kita, bini kita hari-hari menapasakan baju kita, bini kita hari-hari memasakakan kita.
lalu inya ada salah dimamai lah, kayak di mana terima kasih lawan bini. Nah sama itu guru anurai ulun memadahi ulun pian iya juga nyatakan. Nah jadi sama itu manusia ini ada min ada plus, ada kurang lebih. Nah jadi alhasil penting banget lah sayang nih, nah mahabbah nih penting. Kita sayang di anak lalu membalik kacauan, kada apa-apa aingnya membalik kacauan, kita sayang. Nah lain kita sarik lawan orang anjur kacauan gin orang sarik kita kenapa dianjur mau gitu tak. Ya orang kada sanang bedahulu lah. Nah sudah ada alasan karena pindik akalnya dan banyak kekurangannya. Maklum perempuan dijadikan dari tulang yang rusuk, yang kiri lagi bengkok. Nabi Adam inggi Allah ciptakan dari tanah. Ya kala wa khulika ar-rajulu min turabin, diciptakan laki-laki dari tanah. Wa himmatuhu fit turabin, maka himmah lalakian tuh di tanah. Jadi pin mun ada bisi anak lalaki aur di tanah ya kada anehnya dasar tanah asalnya. Main kelayangan, main keliker. Nya kekanakan sepidaannya dasar anak cowok. Ya tak. Nyuma kalau kehendak ulun sama ini punya sudah ganal dua la rajula fiddar, tidak ada laki-laki di dalam rumah. Di mana inya dua, ima di pasar, ima di masjid, ima cari duit, ima cari ilmu. Mudahan sugih tangan, mudahan sugih hati. Rahman ta'alok kainya, rahim ta'alok kainya. Hidup berilmu, hidup berduit, itu juga kehendak kita. Di dunia hasanah, akhirat hasanah. Awak sugih, hati sugih. Jangan sugih duit aja, hati kada sugih. Itu kada sugih belum. Nah, jadi sama itulah. Itu kita lelaki. Nah, bebinian lain. Ya kah? Wal mar'atu khuliqat minad dila. Ya kah? Perempuan dicipta daripada tulang rusuk laki-laki. Wa himmatuha fihi, maka himmahnya perempuan pada laki-laki. Memang bebinian tuh himmahnya iya laki-laki. Kak minta duit kak pian sayang lah lawan ulun kak. Ini ceritanya nya kayak itu memang kayak itunya nya kita digaduhinya inya tuh juzu kita bang, lain kita tanah ya kita di tanah aja hidup. Nah jadi supaya tahu tuh mana tulang kiri nang bingkok. Nah ini kada mahina lah anda ngarakan beginian. Hadis di dalam sarah hadis ini tidak merendahkan perempuan. Bingkoknya perempuan itu adalah kebagusan bagi perempuan. Lemahnya perempuan, dipadakan lemah sarik, lembut aja nah. Lembutnya perempuan, feminimnya perempuan itu adalah kebagusan bagi perempuan. Pencemburuan perempuan itu kebagusan bagi perempuan. Munya mau bini kadada cemburuan laki bahaya. Kehilangan hisnun, kehilangan binting. Karena bebinian itu kan bintingnya laki-laki. Ulun nih kendaraan lawan bini ulun nggih ada nang dicari kendaraan. Sekalinya kendaraan ulun ada nang menyalip dan bericau. Sekalinya inya bericau papadaan inya badua kendaraan. Kita kira bericau tuh berucap ke kita. Jadi ulun ini cangangi kendaraan. Sekalinya bebinian itu membuka aurat, kelihatan tanpa terlihat lah. Itu al-ula laka wasaniyah alika ainazratul ulalak. Pandangan pertama itu kada berdosa bang, cuma pandangan kedua nang berdosa. Guru sekali memandang berandap
Itu idgham bigunah. Farra itu asalnya farara, hukum dua itu, hukum saniyah, berdosa juga berendam. Adinto. Jadi ketika ulun cangang sama itu, sekalinya bini ulun di belakang mangibit, jar, mangibit, akai jar ulun. Adinta, jangan dilihat, jar ulun, berdosa, berdosa, jangan lihat. Jadi kita kan bersyukur diisi bini cemburu itu bagus lalakiannya supaya menjaga kita jangan selingkuh, jangan berzina, jangan mata jelalatan. Jadi lembutnya bebinian tuh bagus. Lalaki ini kan jalal, bebinian jamal. Lalaki ini kan kuat, kokoh. Bebinian tuh lembut, bebinian tuh peminim, lalakian tuh maskulin. Kan ulin tuh kan karas tuh. Maskulin. Jadi lembutnya bebinian itu tidak merendahkan bebinian kayak hadis ini. Ulun batakon lawan lalakian, kira-kira karas lawan lamah siapa nang manang? Karas nih nah ketemu lamah, ya kan? Siapa nang kalah? Yang kalah tuh biasanya nang karas. Nang karas tuh lamah dapatnya. Ini jangan salah paham. Ini tafsir jalan lain. Orang tuh ranai, apa nang ranai itu nang manang daripada nang gitu nah. Jadi nang karas tuh kalah dapatnya lama. Jadi ulun memadahkan bebinian lemah lembut itu kada menghinakan, seperti Nabi memadahkan perempuan itu dari tulang rusuk kiri yang bingkok. Ini tidak hina bebinian bagi pian. Kada hina, itu kesempurnaan bagi pian. Bingkok nih data. Siapa yang paling bingkok? Bebinian tuh kan dari bingkok. Yang paling bingkok itu jar a'laha, paling atas. Paling atas bebinian tuh apa? Kepala. Di kepala tuh apa yang paling bingkok? Mulut. Jadi mun ada bebinian dimaklum. Memang sama itu bebinian. Sehari itu banyak menghabiskan kata. Ya kah? Berapa ribu kah di dunia psikolog? Beberapa ribu kah bebinian? Berapa ribu jar? 5.000? Punya berapa ribu kata? Banyak bebinian sehari ini. Inya menghabiskan kata tuh banyak. Itu tuh ulun seneng banget bebinian tuh burdahan, yasinan. Ya betahlil la ilaha illallah amin tadakuri ziranin biji. Jadi mau nyabuli ke rumah bahamburan ampih de bemamai habis dah kata-katanya panat de muntong baca burdah yasin dinta cobaan di rumah burdah kada yasin kada dibaca apa ada dai sejuta umat anak dimamai laki dimamainya. Nah itu tuh paling bingkok itu tak. Jadi paling bingkok bebinian a'laha, paling atas. Wal muradu bi a'laha adalah lisanuha, adalah lidahnya bebinian. Adinta, lidahnya bebinian. Itu dimaklum. Lawan bebinian itu kan memang gawian menggeduh kekanakan. Jadi lantih bebinian itu kesempurnaan bagi bebinian. Cobaan bebinian tuh kada lantih. Kayak apa mano anak menyubarang motor rana mati anak. Ayo motor pinggir. Jadi keadaan nih begini tuh ayo jangan berhamburan. Ayo jangan main lading. Karena luka ayo lading sana. Kalau laki kan kada banyak omong, kan laki begawi. Kalau begawi punya omong kada begawi ngarannya. Itu hukum alam, itu sunatullah. Jadi sekali lagi banyak omong perempuan itu kesempurnaan perempuan, cemburunya perempuan itu kesempurnaan perempuan.
Jadi kita lelaki harus tahu psikolog perempuan supaya kita sabar, jangan sampai ini kada sayang nih. Nah, apalagi bebinian datang bulan tuh inya igut-igut darah haid tuh sakit belakangnya, binggangnya sakit, ada nang sampai sakit kepala, sakit gigi dinta. Jadi punya bebinian tuh sedikit aja tak salah bisa merimbet-rimbet inya datang bulan. Anu guru bini ulun tuh kayaknya kada datang bulan gin sama aja. Munya datang bulan banget lagi. Nah itu pian genal banget pahalanya tuh menghadapi sidin tuh. Nah sudah, mudahan sabar aja berataan. Anggi kiam ulun menuntut jawabang bebinian mun kawa beilmu, taat lawan laki, bagus lawan laki. Iyalah karena kita ada kena bepandir masalah akhlak bebinian pulang. Nah kita hal sebelah pulang. Kemudian yang keempat, membimbing keluarga dengan lemah lembut. Lemah lembut. Jadi membimbing anak itu lemah lembut, jangan kasar, jangan. Farik bainan nasihah wal fadhihah. Farik, bedakan oleh engkau bainan nasihat, antara nusuh iradatul khair lil ghair wa bainal fadhihah. Fadhihah itu menyupani orang, menagur orang tuh jangan di tengah orang, itu tidak nasihat, itu memberi supan ke orang. Jadi kita tuh harus cerdas, harus pintar. Ada siasah dakwah, ada kaifiyatut tadris, cara metode mengajar. Ada politik di dalam berdakwah. Ada Musa dengan Harun disuruh lembut lawan Fir'aun. Karena Fir'aun ini punya dikasari, orang karas nih kada kawa dikarasi, nya karas lagi, macangan berpatahan. Orang karas tadi matinya di mana? Dia matinya di lamah. Jar orang bahari, anu nak kayak mati di manis, kayak samut halaki, mati di manis. Nah, dia minta. Jadi orang pengarasan itu munya dikarasi, inya lebih karas pada karas. Cuma orang pengarasan itu munya dilamahi, si karas tuh cair pada banyak. Bah ada kegampangan. Jadi harus tahu penikaman, harus tahu jurus, harus pintar, harus berpolitik. Ada kalau di sponsor di TV itu ada sponsor nang banyu teh kan apa kata abahnya datang begawi awak uyu lapah, saya nang anaknya berucap, ayah saya mau pergi ke anu ayah. Ayahnya ninggalakan rumah nih, tidak boleh pergi. Dinta. Oh salah tempat, salah waktu. Kadang melihat situasi dan kondisi. Sekalinya biasa pulang datang, ayahnya mandi sudah lah, pintu datang akan diulahkannya banyak teh sari wangi. Nah minum ayah minum. Hambar. Jadi ujar si anak, ayah, boleh saya pergi ayah? Ujar ayah, boleh. Cuma dengan ayah. Tak minum sari wangi. Artinya kan kita tuh harus pintar tuh. Artinya melihat kalam kita nih makbul kah, mardut kah, diterima kah atau kada diterima kah. Kita nih kan membimbing keluarga, nangku ampusakum wa ahlikum nara. Kita diisi murid aja namanya digagai, dikarasi, ampihan orang. Lain. Kita ini zaman milenial, bukan zaman kolonial. Zaman kolonial Belanda. Itu sistem bakacak pinggang menjajah. Kita ini merdeka sudah. Kita ini milenial, kada kolonial. Nah, jadi kekanakan ini kada kawannya dikarasi itu kada kawannya. Dikarasinya, nya karas lagi. Nah, jadi perlahan, lembut, doa, ya kan?
minta doa akan ke guru, minta banyu guru, boleh aja. Dinten kada tahu doa nang mana nang diijabah Tuhan sama itu. Dan melajari akan ilmu agama tentang halal dan haram. Dilajari anak tenang. Mun kada kawa malajari sakulahakan. Kada kawa malajari yuk bawa sarumahan menuntut ilmu atau cara-cara beribadah yang benar dan adab-adab dilajari. Nah, itu perlu itu. Jadi ada kewajiban kita mendidik anak kita tuh ada. Nyatakan anak adalah kita. Beruntung anak, beruntung kita. Bahkan surga anak, surga kita. Bahkan neraka anak bisa neraka kita. Anak itu amanah kita, amanah dari Allah. Bini amanah, anak amanah. Syukuri diisi bini, syukuri bisi anak. Jangan kasar muntung, jangan penampilingan, ya kan? Jangan pemalar. Ada hadis, innallaha, bahwasanya Allah yubghidu, Allah marah, Allah kada senang. Kulla ja'zariyin, ja'zariyin itu artinya orang nang penyarikan, orang nang galis pengasaran, muntung kasar lawan anak bini, Allah kada senang. Apalagi jawazin, jawazin itu jar al-jumu al-munu, katuju mencari duit cuma pemalar. Jumu tuh ngumpulkan duit, cuma al-munu, munu tuh kada babari, pemalar ya bahasa kita. Nah berarti kesimpulan sama ini, Allah kada senang dengan seorang ayah atau seorang suami nang karakternya dua buting. Satu, muntung pengasaran, kalau akhlak kasar lawan anak bini. Yang kedua, pemalar. Gitu. Jangan Tuhan sarik bini gin sarik sakwa, anak gin kada katuju. Nah gitu, ya nang bakal lahir lagi bini pisahan anda. Ujar nang laki, oh kakanakan, kami lawan mama Ikam berpisahan, cerai, anak cerai. Ikam umpat siapa? Nang tua, nang kakak. Ulun umpat mama. Kenapa kada umpat aku? Pian penyarikan. Kan jangan Tuhan, anakin kada sana. Pian penyarikan. Kasar. Ikam penangah umpat siapa? Ulun umpat mama juga. Napa umpat mama? Pian pemalar. Kan penyarikan pemalar. Penyarikan pemalar tuh kayaknya beda sanak kayaknya. Itu mun ada seikong, ada tuh nang seikong. Nya punya Rahman Rahim kawannya. Nah, itu Rahman tuh kan pengasih. Pekasih itu pemurah, Rahim itu penyayang, penyayang itu kada penyarikan. Berarti mun ada Rahman, ada Rahim, mun ada Rahim, ada Rahman. Berarti mafhum muhalafah, munya pemalar, penyarikan, munya penyarikan, pemalar tuh seperangkat gitu tak, tuh sarantang saruntung orang tak. Nah, gitu tak. Ikampang nang bungsu, pahalusnya umpat siapa? Ulun nyetai umpat mama. Nang apa? Ulun menyusu. Ujar nang laki, aku umpat mama juga. Jadi jenang anak, kenapa gara umpat mama? Menyusu juga. Sayangi bini itu sayangi. Bini itu sayangi. Tilam tuh, baju tuh, perumahan tuh, susuan tuh. Jadi alhasil sama itu. Oleh karena itu keluarga yang paling bagus adalah keluarga yang pemurah lawan tiada pemalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji milik Allah. Allah itu sifatnya rabbil alamin, menterbiah alam. Alam keganalan bagi kita, tarbiyatul bait aja. Kita menterbiah rumah tangga kita. Ya kan? Cuma Allah yang rabbil alamin menterbiah langit bumi, makhluk di langit, makhluk di bumi. Orangnya Ar-Rahman Ar-Rahim. Orangnya pengasih lawan penyayang. Pintu kita menghendaki orang yang menterbiah masyarakat, pembakal,
orang yang menterbiah sekolahan, pengasuh, orang yang menterbiah rumah tangga, suami, takhalluq bi akhlaqillah rabbil alamin. Apa sifat rabbil alamin? Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahman pengasih, jangan pemalar. Rahim penyayang, jangan penyarikan. Nah, mudahan akhlak itu ada di kita. Kemudian yang kelima, selagi akan datang mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah, mudahan mati husnul khatimah.